Pero madre mía, ¿cómo ronca este hombre? ¡Sí que ni se inmuta! Es que le da igual todo, le voy a grabar para que vea cómo ronca. Jerry, ¿qué tal has dormido, tío? No he dormido toda la noche. ¿Cómo roncas? ¿Pero qué dices? Si yo no ronco. Que no roncas, Luis. Mira, mira. Si te he grabado. A ver, trae para aquí. Este no soy yo. Seguro que has metido efectos de sonido. Efectos de sonido. Dice roncas y punto. Admítelo. Que no ronco. Y si ronco es porque estaría cansado. Estaba cansado. Dice si parecías una motosierra que no arranca, hombre. Y además, ¿quién te ha dado permiso para grabarme? ¡Borra eso ahora mismo!